Eh, durus. Eh, menék, menék. Aja. Wih, bocah sekan san bayuné né. Aduh. Beli menék malu gisi ya. Eh, aget san Luh Man pangibing ganteng to. Iya, swastiastu. Stop, stop, stop. Gus. Goyangné da bes nyangket nah. Eh. Pang jalanan buin bedik. Bisa. Baik pang jalanan. Utawa kayakné. Tukang ibing ini. Bisa tukang congcong semer. Ah? Oh. Sekan. Menjadinya di jam, guys. Di sofa. Oh, di sofa. Di sofa. Da ngejar biasa jelema né. Eh, adané nyén. Ané ngorang céléng nyén. Hah? Taén masangsot banget. Ah. Bé taén menggantung. Ah. Bé taén menggantung nu masih hidup. Wah, berarti sakti ya. Oh, sakti. Yén gue sakti jolas kénkén carané yang kalau manggo pes 10 juta. Wah. Kénkén carané pang nyidang ngéné yang berag. Oh. Amun pang nyak berag, polar liurin ar. Eh, nenen, ngomong-ngomong, pidan pesu uling rumah sakit jiwa. Mara uling ipuan. Berarti né seken-seken kumat-kumatan. Eh, uling dija, Gus? Yang uli Buleleng. Oh, uli Buleleng. Oh, uling Buleleng. Oh. Adi bisa dini, nak kénkén unduké? Nak dini man gaé, dini magaé to. Oh, bang lah kurenan, bang lah kurenan. Mara lakar nyuang. Mara lakar nyuang. Oh, kira-kira asli cang juang. Kira-kira nyén kal juang, Gus, nyén kal juang, Gus. Céléngé di sampingé. Eh, adi jak belar gati nani ini dia. Nani ini. Ratu, Betara bin lebih diban yang mai bin menghibur pang sing tepuk jelemané né, Ratu. Halo. Tiang adi sayang. Oh, bemulai, bemulai. Bemulai tertarik. Yén di moni-moniné beli. Dija alih sebet beli. Ngudiang adi sebet, beli setata nampingin adi dini. Wow. Ainggih, sayuwakti Ratu Dwagung Putra. Risampuné raris Palungguh Cokor I Déwa. Bas mesra. Adi jak tumén apa raja muda brengsek ini dia. Ada usah raja muda mesti nimang. Dan mai di mana? Beli Agung. Tiang adi jegég. Ah. Nang inget-inget nang ragané beli. Suba duang bulan iraga nganten ngajak dadua. Dong udah sing taén ajak beli tiang sirep beli. Nah, udah adi dadi céléng beli tan ngidang ngaé panak. Eh, Yan, Yan, mulih, mulih, mulih. Cang sing ngidang mangajak ya né. Ai, ternyata, ternyata. Eh, jak mulih, wéh. Bén munyi, kan? Nah, aduh, jolas dah cang bén temuangang ajak yo nah. Nah, bén cang orang céléng, bén cang orang sayang, kang wanga kenehné. Nah, apa jak muliang dén, bawa ke. Modo. Sanali yo, bah, gua bakat asan. Oh, luar biasa. Gus, minjep tolong ke belakang, idih nomor telepon nah. Hah? Nomor telepon. Rari ini bareng masih orang céléng, céléng. Padahal potongi pepatah cara céléng masih. Saya ngerti cara. Tapi nih ngadan apa adané. bisa ngelestariang seni budaya. Nah, tuh, tuh, Bapak. Diastun tuh cara gosin mara uling Buleleng. Nyak masih bareng mai teka menghibur bareng. Ya, berarti ida dané sareng sami nu artiné ngajegang seni lan budaya Bali. Né modélé rubek penontonné tuh. Jalan rai jani dabdabang. Ini nama apa nu liu nu hiburan né? Lan jani alih timpal-timpal, udah ngajak dadua.